Zigri Mama Sidibé en concert Solibati Massifolo Kabeni le 25 juillet à Bobo Raikofe école japonaise Kono à partir de 15h. Billet d'entrée 1000 francs CFA. Ni concert Bakenekan. Artiste invité au bala Zigri Marshall Sidibé, Zigri Omar Diara, Zigri Sherifou Diara, Ani Bamoussa, Zigri Mouna Diara, Ani Zigri Shagabalo, Mama Sidibé Kalandeu, Zigri Mamadou Koulibaly, Foukatase, Zigri Sita Sidibé Zigri Aïssa Sidibé, Zigri Fano, Aboboda Lamili Beladjele, ni concert ben Kanafo Ansiko, Sabula, ni concert ben Parayan Tarakadi, Maresi Magama, Alpha Jire, Amarenia Tarakadi, Madina Jaloma, Ani Aisha Hydra, a sponsor Ukera, Sek Mohamed, Tamama Kanta, Ani Aisha Sila, Fatim Djakite, Paris, Focassé, entreprise Poisson 3 Eximent énergétique. Ni concert Bakenekan, invité d'honneur, Mahmoud Kone, Ina Hydra Demousso, Tenensira, Kaibra Ali Sidibé, Jeli Mousso Mariam Diabaté, Jeli Mousso Mba, Salaman Djabi, Fatou Touré, couple invité, Dramé et couple Sidibé. Abobokao, Becky Haklitola, Célibat Manateme, Dimashi Folo, Kabeni le 25 juillet, Ambela Djeleme Nyogosoro, Abobo, Raikofe, école japonaise Kono, Zigri concert Kenekan, vous l'a fait 15h pile, au rendez-vous, Abeta Kouche, 20h pile, billet d'entrée, 1000 francs CFA, ni concert Baindonshu, animation me Tchekelimbolo, Elias Maïga, Nafissatou Kalagari, Akanafo Anshiko, Angalabe, Angaye Zigri Mama Sidibé Kani concert Keneka.